Hola amigos de YouTube, estamos en un nuevo canal. Les voy a enseñar a cómo hacer el sonido del búho. Tienen que poner las manos así como lo están viendo aquí en pantalla. Tienen que dejar un huequito aquí para soplar. Así sucesivamente les va a salir. Bueno amigos, esto fue todo por hoy. Y si no llega a los 1000 likes, no subiré más videos. Chao.